بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рузманалъул как бегьиялъе ругел шартӀазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, рузманалъул как базе тӀадаб бугин абун, жив чӀарав чиясда гьеб рузманалъул как балеб бакӀалда, амма гьеб рузманалъул как балеб бакӀалда жив ватӀан ккун чӀун гьечӀев, ункъо къоялдасан бугониги, гьелдаса цӀикӀкӀун къоялдасан вугониги, жиндир къасд-ният бугев, жив жиндир ватӀаналде тӀадвуссине абун, гъодинан тӀадвуссине абун къасд-ният бугониги, рузман балеб бакӀалда гъов чӀун вугищ, досда тӀадаб бугин абун, гъоб рузманалъул как гъоб бакӀалда базе. Гьединго ватӀан ккурав чиясдаги тӀадаб бугин абун рузманалъул как базе, жинда как ахӀи рагӀулеб бакӀалда жив вугонани, ав жив вугеб бакӀалъул агьлуги 40 чиясдаги бахунеб гьечӀонани. Кинигийин абун нехеца цӀалана гьев ватӀан ккочӀев рузманалъул как балеб бакӀалда чӀарав чиясдалъунги, гьединго шагьаралдаса къватӀихъун жив ватӀан ккурав чӀарав, амма жинда гьениб цогидаб бакӀалъан как ахӀи рагӀулев, гьесдалъунги рузманалъул как буцӀцӀунарин абун, гьединго лагъасдалъунги гьитӀинав васасдалъунги рузманалъул как буцӀцӀунарин абун, амма гьездасан рузманалъул как бегьулин абун, малъулин гъозул рузманалъул какин абун. Амма гъол 40-абилел ругонани, лагъ вукӀа, гьитӀинав вас вукӀа, рузман балеб бакӀалда чӀарав ватӀан ккочӀев, гьединго шагьар бахун къватӀихъун чӀарав, жинда дов шагьаралдасан как ахӀи рагӀулев, гьесдалъунги рузманалъул как буцӀцӀунарин абун, амма гьездасан рузманалъул как бегьулин абун. Киниги гьезда тӀадаб бугин абун, жодоца рузманалъул как бухьин нахъе бахъизе, жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунев 40 чияс как бухьиналдаса. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وشرط لصحة الجمعة مع شروط غيرها ستة. Рузманалъул как бегьиялъе шартӀлъулела, рузманалъул как рикӀкӀине ккани, малъизе ккананани шартӀ бугела, гьеб рузманалъул горел цогидал хутӀарал какил шурутӀал рукӀингун цадахъ, нехеца рицун арал какил шурутӀал: каки чурун вукӀин, черх чурун вукӀин, гӀаврат бахчи, къиблалдехун вусси, какил гӀуж щун букӀин, гьелел шурутӀалгун цадахъ рузман бегьиялъе шартӀлъулела анкьго шартӀ. Нехее гьеб Зайнуддиница баян гьабулеб буго, нехеца гьеб Аллагьас хъван батани цо-цоккун цӀалила. أحدها وقوعها جماعة بنية إمامة واقتداء مقترنة بتحرم في الركعة الأولى. Гьеб анкьабго рузман бегьиялъул шартӀазул тӀоцебесеб шартӀ бугин абун Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб рузманалъул как ккейи бугела, рузманалъул как байи бугела, нехеда бичӀчӀулеб къагӀида, имамас имамлъиялъе ният гьабиялдалъун, дица ният гьабуна рузманалъул фариза кӀиго ракагӀат базе имамлъи гьабун абун, яги жамагӀат гьабун абун, гьединан нияталдалъун имамас ният гьабизе ккола рузманалъул какилъ. Гьединго нахърихьарал чагӀаз имамасда нахърихьун абун, гъодинан нехеца рехсарал ниятазул ниятги гьабизе ккола имамасги, имамасда нахърихьарал чагӀацаги. Гьеб ниятги букӀине кколела как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хурхун цадахъ, рузманалъул какилъ имамасги, имамасда нахърихьарал чагӀацаги ният гьабизе ккола, имамас имамлъи гьабизе абун, яги жамагӀат гьабизе абун, имамасда нахърихьарал чагӀаз имамасда нахърихьуне абун, яги жамагӀат гьабизе абун, гъодинан ният гьабизе ккола как бухьиналъул Аллагьу акбаралда хурхун. Гьединан жамагӀат гьабун как байи буго рузманалъул какил тӀоцебесеб шартӀ, рузманалъул как бегьизе кканани, амма тӀоцебесеб ракагӀаталъулъ. ТӀоцебесеб ракагӀаталда рузманалъул кӀиябго ракагӀаталъул тӀоцебесеб ракагӀаталда жамагӀат гьабизе ккола гъов 40 чияс жододалъун рузманалъул как мехьулел, ай, бихьинав, эркенав, балугъалде вахарав, гӀакъилав, ватӀан ккурав, гьединал чагӀи рукӀине ккола рузманалъул как бегьизе ккананани. Гьединан тӀоцебесеб ракагӀат гъоз жамагӀат гьабун базе ккола рузманалъул какил. فلا تصح الجمعة بالعدد فرادى, цинги гъодинан шартӀ бугеб мехалъ, условие бугеб мехалъ, рузманалъул как байи, тӀоцебесеб ракагӀат жамагӀат гьабун, гьединан шартӀ бугеб мехалъ, цинги бегьуларин абулеб буго, махьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, рузманалъул как байи, дов 40 жододалъун рузманалъул как махьулев чиясул рикӀкӀеналдалъун адде-аддена жив-живас балеб бугонани, 40 чи вуго жододалъун рузманалъул как махьулел. Гъоз цинги жив-живас адделна рузманалъул как бананани жамагӀат гьабичӀогун, гьеб мехалъ гьезул рузманалъул как махьуларила, тӀоцебесеб ракагӀат гӀаги рузманалъул жамагӀат гьабун базе тӀадаб буго. ولا تشترط الجماعة في الركعة الثانية, кӀиабилеб ракагӀаталъулъ рузманалъул какилъ жамагӀат гьабизе дов 40 жододалъун рузманалъул как махьулел, гьеле гьез кӀиабилеб ракагӀат жамагӀат гьабун базе шартӀ гьечӀо, тӀадаб гьечӀила, тӀоцебесеб ракагӀат базе тӀадаб бугила, кӀиабилеб ракагӀат тӀадаб гьечӀила. فلو صلى الإمام بالأربعين ركعة ثم أحدث فأتم كل منهم ركعة واحدة. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, имамас 40 чиясдалъун, жододалъун рузман махьулел, гъодинав 40 чиясдалъун имамас рузманалъул как бани, имам вуго 41-абилев, гъодинан 40 чиясдалъун имамас рузманалъул какил цо ракагӀат бананани, цинги имамасул каки чури биххананани, цинги гъов 40 чияс гъов кӀиабилеб ракагӀат жодоца аддена тӀобазе гьабунани жив-живас, أو لم يحدث بل فارقوه في الثانية وأتموا منفردين أجزأتهم الجمعة. Яги 40 рузман жододалъун буцӀцӀунел чагӀазе имамлъи жинца гьабулев чиясул каки чури биххичӀо. Гьелъул гӀаксалда гъов 40 чи имамасдаса ватӀалъана, ратӀалъизе абун ниятги гьабун кӀиабилеб ракагӀаталда. Рузманалъул как балеб буго имамас 40 жододалъун рузманалъул как махьулел. Цинги имамасул каки чури биххана кӀиабилеб ракагӀаталда рузманалъул какил, яги имамасул каки чури биххичӀо, живго гъов 40 имамасда нахъвихьарав чияс имамасда ратӀалъизе абун ният гьабун, кӀиабилеб ракагӀаталда, гъоз цинги гъов 40 чияс отдельно кӀиабилеб ракагӀат бана, тӀобазабуна. Гьезие рузманалъул какалъ гӀей гьабулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щай, гъов имам 41-абилевлъидал вугев, гъоз тӀоцебесеб ракагӀат жамагӀат гьабунги бана. КӀиабилеб ракагӀат отдельно бананиги, гъозие рузманалъул какалъ гӀей гьабулела, рузманалъул как гъозул махьулел. نعم، يشترط بقاء العدد إلى سلام الجميع. Уйла битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, шартӀ бугила, тӀадаб бугила гъов 40 чи нахъе хутӀун вукӀин, кинацаго салам кьезегӀан, гъов 40 жододалъун рузман махьулев чи салам кьезегӀан, гъоб бакӀалда, рузман балеб бакӀалда жеги гъора рукӀине кколела гъол. Дозул цоязул каки чури биххизеги бегьуларо, как батӀуллъизеги бегьуларо, кинацаго салам кьезегӀан. Гьеб шартӀ бугила. КӀиабилеб ракагӀат гъоз отдельно балеб буго. Имамасул каки чури биххун букӀа, яги гъоз кӀиабилеб ракагӀаталда имамасдаса ратӀалъизе абун ният гьабун букӀа. Нехеца абуна гъозул рузманалъул как бегьулин абун, махьулин абун. Амма шартӀ бугила дов 40 чи рузман балеб бакӀалда жал нахъе хутӀун букӀин, кинацаго салам кьумахъинан. حتى لو أحدث واحد من الأربعين قبل سلامه ولو بعد سلام من عداه منهم بطلت جمعة الكل. Жеги-жегийила гъо 40 чиясул кӀиабилеб ракагӀаталда ал-имамасдаса ратӀайлъун ругелъидал рузманалъул как балаго. Гьанже гъов 40 чиясул цоясул каки чури биххананани, цояс салам кьун бахъиналда цебе, 40 чиясул цояс салам кьун бахъинал цебе, гьев чияс салам кьун хадусан бугонигицин жив гуресул, ав горев цогидас гъо 40 чиясдасан салам кьун хадусан бугонигицин, асул каки чури биххананани, ас жеги салам кьун гьечӀебхидал, гъо 40 чиясдасан дун вуго жеги салам кьечӀев чи, дир гьанже салам кьелалда цебе каки чури биххана. Яги цогидазул гъо 40 чиясдасан каки чури цоязул биххана, салам кьелалда цебе кинацаго, гьел киназего рузманалъул как батӀуллъулила. Гьав 40 чиясул рузманалъул как батӀуллъанила цо чи сабаблъун бугонигицин. Кинацаго салам кьезегӀан 40 чиясул как батӀуллъичӀого букӀине ккола. Цо бакӀалда гъо 40 чиги нахъе хутӀун вукӀине ккола, кӀиабилеб ракагӀаталда имамасдаса гъо ратӀалъананани. ولو أدرك المسبوق ركوع الثانية واستمر معه إلى أن سلم أتى بركعة بعد سلامه جهرا. Гьанже кватӀун вачӀарав чи вуго рузманалде. Дов кватӀун вачӀарав чи имамасул кӀиабилеб ракагӀаталда рукугӀалда нахърегӀананани, цинги гъов кватӀун вачӀарав чи имамгун цадахъ жив даимлъананани, каки чури жиндир имамасул биххичӀогун яги жиндир биххичӀогун, имамас салам кьезегӀан жив гъовгун даимлъананани, гъов имамас салам кьун хадусан цо ракагӀаталдалъун вачӀинила. Цо ракагӀат тӀаде гъос бацӀцӀинила кватӀун вачӀарав чияс, имамас салам кьун хадусан тӀатун алхӀам жинца цӀализеги цӀалун. ТӀатун цӀализе суннатаб бугила гъо кватӀун вачӀарав чияс жиндирго кӀиабилеб ракагӀаталда. وتمت جمعته إن صحت جمعة الإمام. Гъов кватӀун вачӀарав чиясул рузманалъул какги тӀобалила, бегьулила, имамасул рузманалъул как малъун батананани, имам каки чури биххун гьечӀев вукӀун. Мисалалъе босун, яги нажасаб жо жинда тӀад гьечӀев вукӀун, гъодинан имамасул рузманалъул как бегьун батананани, гьав кватӀун вачӀарав чиясул рузманалъул какги тӀобалила, бегьулила. Щайилан абунанани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: щив чи вугониги рузманалъул какалдасан имамгун цадахъ жив цо ракагӀаталде нахърегӀун, жинца гьелда хурхинабейин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цоги жиндир хутӀараб ракагӀат. Цоги гьеб хӀадисалда буго батӀияб нухалдалъун жиб бачӀараб, кьучӀаб нухалдалъун жиб бачӀараб, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив рузманалъул какалдасан имамгун цадахъ цо ракагӀаталда нахъе регӀун, гьев рузманалъул какалда нахърегӀанин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло гъов кватӀун вачӀарав чиясе рузманалъул как тӀобалила, цинги бегьулила. وكذا من اقتدى به وأدرك ركعة معه كما قاله شيخنا. Гьединго гъов кватӀун вачӀарав чиясул рузманалъул как бегьараб гӀадинан, гъосда нахъвилълъарав чиясулги рузманалъул как бегьулила, гъов кватӀун вачӀарав чиясда нахъвилълъарав чи, жив кватӀун вачӀарав, авгун цадахъ жив ракагӀаталда нахъе регӀананани, гьединан бегьулин абун, рузманалъул как тӀобалин абун абунила Зайнуддинил мугӀалимас. Мисалалъе босун, дун кватӀун вачӀарав чи вуго, имамгун цадахъ рузманалъул какил кӀиабилеб ракагӀаталда рукугӀалда дун нахъе регӀана. Гьанже имамас салам кьун хадусан, дида хадув кватӀунго вачӀун рукугӀалда нахъе регӀана цогидав чи. Гъоло гъосулги рузманалъул как бегьулин абунила Зайнуддинил мугӀалимас. وتجب على من جاء بعد ركوع الثانية نية الجمعة على الأصح وإن كانت الظهر هي اللازمة له. Гьев чиясда тӀадаб бугила жив вачӀарав рузманалъул какде, Имамас кӀиабилеб ракагӀаталда рукугӀ гьабун хадусан гъосие цониги ракагӀат щоларебхидал, досда тӀадаб бугила жинца рузманахьул как базе абун ният гьабизе тӀадаб бугила гъосда как бухьунаго, кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Гъосда къаде как базе тӀадаб бугеб хӀалалъ бугонигицин, гъосда 40 чи рузманахьул как бала вихьичӀонанани, ватичӀонанани, гъос гъодинан ункъо ракагӀатлъун гъоб къаде как тӀобазабизе тӀадаб букӀунебхи гъосда. Гьехие гьоло гъодинан тӀадаб бугониги, гъосда тӀадаб бугила жинца ният гьабизе рузманахьул как базе абун. КьучӀаб рагӀиялда рекъон гъосда къаде как базе тӀадаб бугонигицин, дун вачӀана рузманахьул какде, дида уже имам ватана рукугӀалдаса эхеде вахъун, дие уже рузманахьул как чӀечӀехидал, дида тӀадаб бугила гъосда хадув нахъвихьунаго ният гьабизе рузманахьул как базейин абун. Дида ункъо ракагӀат базе тӀадаб бугониги, дида тӀадаб бугила рузманахьул как базе абун ният гьабизе гъодинан кватӀун вачӀараб чиясда. وقيل تجوز نية الظهر وأفتى به البلقيني وأطال الكلام فيه. Нехеца абуна кьучӀаб рагӀиялда рекъон, имамгун цадахъ кӀиабилеб ракагӀаталда рукугӀалда нахъ регӀичӀонани кватӀун вачӀарав чи, гъосда тӀадаб бугин абун, кьучӀаб рагӀиялда рекъон рузманахьул какие ният гьабизе. Гьанже гьеб кьучӀаб рагӀиялъул дандияб рагӀиялъ абулеб буго, гъосие бегьулин абун жинца къаде как базе абун ният гьабизе. Гъоб жиндие рузманахьул цониги ракагӀат щвечӀев чиясе бегьулела, имамгун цадахъ жиндие цониги ракагӀат щвечӀев чиясе бегьулела, имамасда нахъвихьунаго жинца къаде как базе абун ният гьабизе. Гьединан бегьулин абун хӀукму кьунила Булкъини абулев гӀалимчияс, гъо кватӀун вачӀарав чияс къаде как базе абун ният гьабизе бегьулила жиндие рузманахьул какил имамгун цадахъ ракагӀат щвечӀев чияс. Гьев Булкъини абулев гӀалимчияс гъодинан къаде какие ният гьабизе бегьулин абун калам халатги абунила, гӀемер каламги абунила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Щай нехеца гьединан жиб-жиб нухалъ абулебин абунанани, Аллагьасде хьул букӀин хал абун, Аллагьасе бокьулеб букӀиналъе гӀоло тӀатӀала гӀемер жинде гьаризе. Аллагьасде хьул буго, Аллагьас нехее гьеб тавфикъ гьабилин абун гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.